يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyaro ada engka kipake sebagai salah seddi tanrang asukkurukeng marajata. Begitu pula salawat dan salam kita kirimkan kepada Nabi Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali ala Sayyidina Muhammad. Jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat Jibril engkani pada misseng makkeda malaikat yang mengantar wahyu firman Allah, Al-Quran. Malaikat Jibril memang selalu bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam maeloi menre makkatobba, engka malaikat Jibril. Di saat yang lain, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam didatangi malaikat Jibril, kemudian diberikan pesan. Riwereng seddi pappaseng. Aga pappasenna sebagaimana dalam hadis, "Atani Jibril," napoleka naseng Jibril. Aga napodangnga, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyyun bih." Iya ripudangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, makkeda malaikat Jibril, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesukamu, akan tetapi pasti engkau akan merasakan yang namanya kematian. Narekko meloki mitai, tongenni Nabitta ripudang, akan tetapi bettuanna sininna umma sellengnge, sininna rupa tau engka maneng irampengeng. Makkeda magai, Nabitta ripudang akan tetapi mallebbang lao ri sininna rupa tau iya pasenna malaikat Jibril. Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Engkaki tuo ri lebo'na iya tanae, rijajiangngi ri Indonesia, Kabupaten Soppeng itu bukan pilihan. Tania idi mappile makkeda, "Eh, Puang, meloka rijajiang ri Amerika. Eh, Puang, meloka rijajiang ri Inggris," dan lain sebagainya. Itu bukan pilihan. Dijajiangngi dalam keadaan panas ataupun dingin, itu bukan pilihan. Akan tetapi, engkaki pegau sebagai perintah Puang Allah Ta'ala, iyarega na de', itu merupakan pilihan. Nairitani seganna rupa tau makkekkuangnge. Napapolei parentana Puang Allah Ta'ala, nennia mega to tau de' napegau'i parentana. Iyaro riaseng tau makkeda engka tuo ri lebo'na iye tanae nakkelori alena. Bettuanna ada makkeda, narekko melo si pegau'i napegau'si, narekko de' si melo pegau'i de' si napegau'i. Itulah merupakan orang-orang yang tidak hidup di dunia ini, tidak memperhatikan yang namanya kematian. De' napassadari makkeda engkaka tuo ri lebo'na iye tanae, de' nato makkeda meloka tu manennungeng, akan tetapi pasti ada kelanjutan. Dunia bukan tempat tinggal, akan tetapi dunia adalah tempat meninggal. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga saba'na, saisanna rupa tauwe de' napegau'i parentana Puang Allah Ta'ala, nasaba' nakenna riasengnge istidraj. Narapi Puang Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina kadzdzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Aga bettuanna iyaro? Nulle kapang engka to makkada, iyaro naseng sikampokku de' mato napegau'i parentana Puangnge. Rasulullah, ada orang-orang yang kena namanya istidraj. Dia adalah azab yang berbaju nikmat. Tongeng manyameng irita tongenna, akan tapi tongenna pede ipabelani lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, aga topiro pasenna. Ya Muhammad, eh Muhammad, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Eh Muhammad, poji aga maelomu poji, akan tapi issengngi makkada pasti massarako matu iya. Na aga kaminang napoji rupa tauwe. Narapi Puang Allah Ta'ala, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah ila akhir." Maladde'i ribelo-belo ri pakkitanna rupa tauwe. Maladde'i pappojinna rupa tauwe. Ri waramparanna, anak-anakna, keluargana, harta bendanya. Maladde napoji iyaro. Padahal de'na nissengngi makkada iyaro riasengnge waramparang, riasengnge keluarga, engka matu nengka sewwettu massaraki iyaro. Akan tapi apakah salah mencintai mereka? Tidak. De'na salah bagaimana iyaro. Cuma yang menjadi permasalahan, jangan sampai talliwe-liwe pappojitta ri keluargata, talliwe pappojitta ri waramparatta sehingga yallupai makkada engka pale riaseng kewajiban. Maega irita makkekkuangnge. Tongenni jama-jamanna, paggalung, pakkantoro, akan tetapi tette marengerang, akan tapi mega mato rupa tau. Jokka ri ele, lesu ri aroengnge, nallupai makkada engka pale yaseng jama-jamang ahera. Napatuju jama-jamang linona, akan tetapi nallupai makkada engka riaseng jama-jamang ahera. Hadirin dirahmati oleh Allah Ta'ala. Iya maneng to matu makkada, waramparang, waramparang kaminang nasappa ri lebo'na tanae, padahal iyatu matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, la tazulu qadama abdin yaumal qiyamah, de' nalesse ajena dua ampona Adam. Sangadinna pura ritanai makkada, iyatu waramparammu tegi muruntu. Narekko engkaki runtu iyaro waramparangnge ri laleng, maka kita bisa lolos. Akan tetapi uppa-uppanna engkaki runtu iyaro waramparangnge dengan jalan yang tidak benar, maka kita bisa mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dirahmati oleh Allah. Kemudian yang terakhir atau yang ketiga, aga pasenna pangulutta malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu, "Ya Muhammad, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Eh Muhammad, pegau'i agi-agi melo mupegau, akan tetapi issengngi makkada engka tu pamalenna iyatu. Engka pamalenna. Meloki pegau riasengnge deceng, silakan. Meloki pegau riasengnge ja, silakan. Akan tapi issengngi makkada engka tu pamalenna. Na de'na isseng makkada, engkaki tuo ri lebo'na tanae, tegana iyaro jama-jamatta maladde napurio Puang Allah Ta'ala, nennia tega toni iyaro jama-jamatta maladde napuji Puang. Perkataan Umar bin Khattab makkada, "Innallaha kataba sittatan fi sittatin." Engka enneng naseng nasukku Puang Allah Ta'ala, enneng narahasiakan Puang Allah Ta'ala, salah satunya makkadai, "Innallaha kataba ridha fi ta'ah." Majeppunna iyaro Puang Allah Ta'ala nasukkui iyaro riona lao ri atturue. Sininna atturue madeceng maneng, akan tetapi de'na isseng makkada tegena atturu kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Boleh jadi narekko mitaki tau mappegau deceng, cedde'mi ro bawang napegau. Wedding jaji aju-kajungngi napelesse pole ri tattanae, akan tetapi napurio Puang Allah Ta'ala iyaro. Dia perkataan lain makkadai, "Innallaha katama ghadab fi maksiyah." Nennia iyatu Puang Allah Ta'ala nasukkui cena lao ri maksiat. Sininna maksiat nacecce Puang Allah Ta'ala, akan tetapi engka kaminang nacecce. Boleh jadi gau maja beccu bawang rupa pole, akan tetapi napalette'ni matti lao ri alam akhirat. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. الحمد لله رب